Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Vandredi le 22 Zanvye. Nou demar avek bann gran tit. 106 nouvo ka COVID-19 in raporte parmi 77 Seselwa. FA4JR ki pe al koupe, endesizyon sa ki konsern lavenir Air Seychelles, restriktirasyon dan servis piblik, sa i serten size ki Prezidan Wavel Ramkalawan in touse dan son diskour Leta Lanasyon. 50 000 vaksen Covishield, en kado sorti Lenn, in ariv dan pei apremidi. Rapor eleksyon 2020 ki Komisyon Eleksyon in prezant avek Prezidan bomaten in dir sa bann eleksyon ti kredib. Nou al lo bann detay aprezan. 106 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi parmi 77 Seselwa, 29 etranze. E sa bann etranze i annan 10 viziter e 19 travayer GOP. Lesantiyon pour sa bann nouvo ka ti pran pandan 2 zour, 60 sa bann nouvo ka ti raporte le 19 Zanvye e 46 le 20 Zanvye. Antretan, lanket pe fer pour karakteriz sa bann ka e lenformasyon ki'n ranmase ziska prezan i montre ki parmi sa bann ka ki Seselwa, 47 i bann dimoun ki'n annan kontak avek en dimoun pozitiv oubyen dimoun anba karantenn. Lakantite ka COVID-19 ki'n rekorde dan pei ziska prezan i 972. En kales kase, se lafason ki Prezidan Wavel Ramkalawan in dekrir leta sa Sesel ki i dir son gouvernman in erite. Prezidan Ramkalawan ti pe koz dan Lasanble Nasyonal kot i ti fer son ladres lo Leta Lanasyon. Prezidan in tous lo plizyer pwen, tel ki progranm vaksinasyon COVID-19, sonm 35.3 milyon, sa i bann donasyon ki plizyer dimoun e lakonpannyen in fer dan fon COVID-19, gaspiyaz dan sekter piblik, transformasyon ki pou annan dan Departman Ladministrasyon Piblik, DPA, Seselwa pou sanz son latitid e mantalite anver travay, nouvo polisi pour GOP ki pou met Seselwa premye, progranm Unemployment Relief Scheme, URS, ki pou ganny revize, Board Komisyon Anti-Koripsyon, ACS, pou dizourd e prezan Prezidan i demann sa komisyon pour get dan koripsyon ki pe arive dan sekter piblik. FA4JR ki pou aboli le 1 Avril, serten lakonpannyen paraetatik ki pou fermen e lakantite board ki pou redwir. Prezidan in dir ki sa 89 zour depi ki in vin dan lofis, son gouvernman in fer bokou e in sanz sitiasyon. Parfwa nou krwar ki pou dir i annan plis ki 3 an depi ki nou dan gouvernman. Me non, ti git letan. Kantite keksoz in ganny fer. Me Mr Speaker, letan nou pe koz lo leta nou nasyon, serten dimoun i krwar ki pou dir sa pei ki nou'n vin erite ti en pei kot tou keksoz ti pe mars byen. Ki tou keksoz ti an roz. Mon anvi dir avek zot, silvouple, tir sa dan zot lespri. Sa pei ki nou'n vin erite ti en kales kase. E pandan zot deba, silvouple, mansyonn sa e diskite. Sa pei ki nou'n vin erite, i ti lo son zenou. Sa pei ki nou'n erite, i enn ki gra, ki tro gra, akoz i parey en zonyon, nou kapab dekrir li konman en zonyon. Letan ou tir en kous, ou bat ek en lot kous, i apel zonyon menm. E letan ou konmans rode partou kot ou touse, ki dan Minister Gouvernman Lokal, ki dan Minister ki okip sosyal, ki dan Minister ki okip lanplwa, oubyen GOP, frer ek ser, sa ki nou fouye, sa ki nou pe war, i sokan. E mwan, mon anvi dir avek zot, mon pa bezwen al pli lwen. State House. State House, wi, State House. Koze labous plen, State House. Mon ava dir zot ki mon'n antre State House, e dan biro ki mon'n antre, ti napa en file. Ou a krwar en ler mwan ki ti premye Prezidan pour okip sa biro. Me zis apre ki mon'n mazinen ki pou dir nou de Minis Ferrari, en fwa nou ti rantre dan sa biro, pour nou dir avek Msye René in ler pour li ale trankilman e pa disturb. Se la ki'n fer mon mazinen ki pou dir, be sa biro ti deza ganny servi. Me mon anvi dir zot ki napa institutional memory. Letan mon demann kestyon, napa sekirite pei. Mon sey rode, be ki'n arive dan sekirite pei? Eski i annan en file pour mon kapab konnen ki bann menas, ki bann soz, parski ozordi mon osi annan sa pozisyon komandan an sef e osi konman Sef Deta pour konnen ki leta nou pei dan sa bann laliny. Napa nanryen. Se sa leta nou nasyon. E alor, se la kot nou pe komanse. E mon felisit bann minis, parski mon konnen ki pou dir zot pe pas en kantite letan zis pour sey konpran. E anmenmtan osi, mon konnen ki pou dir dan bann minister, i annan bokou landrwa kot ou a krwar sa birokrasi, zot in sitan anzandre dan sa birokrasi, ki sa i en fason pour fer lepep Seselwa soufer. Lepep Seselwa, ozordi mon pe dir avek zot, nou pou koupe sa birokrasi. E letan nou koup sa birokrasi, nou pou annan nou en gouvernman ki vin efikas, en gouvernman ki deza pe montre ki pou dir kapab pran desizyon, en gouvernman ki pou mars bokou pli vit. Enn bann size ki Prezidan Ramkalawan in koz lo la pandan son diskour lo Leta Lanasyon i COVID-19, ki'n anmenn plizyer reperkisyon lo pei pandan sa lannen ki'n pase. In dir ki sa i pli gro defi ki pei in fer fas avek, ki annan en lenpak direk lo son lekonomi. Prezidan Ramkalawan in rekonnet travay ki Minister Lasante pe fer pour ede konbat sa viris. Antretan, in demann sak endividi pour pran zot responsabilite pour protez zot lekor. Prezidan Wavel Ramkalawan ti konmans son diskour lo Leta Lanasyon avek en moman silans an siny respe pour sa trwa dimoun ki'n perdi zot lavi akoz COVID-19. Pandan son diskour, Prezidan Ramkalawan in felisit Minis pour Lasante, Dokter Jude Gedeon, Dokter Danny Louange e lezot travayer lasante ki pe ede dan sa konba kont sa viris. Parmi bann zefor i progranm vaksinasyon ki in dir i en progranm efektiv. Apre ki nou'n konmans nou progranm vaksinasyon, ozordi pti Sesel ki nou pti, nou'n ariv nimero 2 mondyal lo donn vaksen nou popilasyon. Ozordi, apre Izrael, nou nimero 2. E avek sa progranm ki ganny dirize par son manager, Madanm Florida Bijou, avek son lekip, byento Sesel i pou vin nimero 1 kot i konsern vaksinasyon, en progranm efektiv. Me i pa fasil pour tou pei gannyen. I annan serten pei, spesyalman an Afrik, ki pa pou ganny zot premye vaksen ziska pli tar ki Zilyet. E letan nou, nou pou'n ariv Zilyet, nou pou'n fini donn vaksen 70% nou popilasyon, e Sesel pou'n fini achieve herd immunity. Lo kote bann donasyon ki pei pe resevwar, Prezidan Ramkalawan in dir ki ozordi in annan en kontribisyon 35.3 milyon roupi dan sa fon COVID Relief Fund. Sa i pou servi pour progranm vaksinasyon e osi pour konstri en sant izolasyon ki i dir ver lafen lannen i pe ekspekte ki sa sant in fini konstri e konmans ganny servi. Touzour dan son diskour, Prezidan Ramkalawan in fer remarke ki sif bann ka pozitiv i kontinyen ogmante toulezour. Alor, tou dimoun i devret fer sa ki zot devret pour protez zot lekor. Me mon anvi dir avek zot ki sa bann sif la, i pou kontinyen ogmante. I pou kontinyen ogmante, i pou kontinyen ogmante si letan i ariv weekend, nou ranpli tou lans. Si letan i ariv weekend, nou deside pour nou oubliy tou bann lalwa, tou bann restriksyon, e nou al fer parti, sa bann sif pou monte. Annou pa les nou gard tonbe. Annou swiv tou bann restriksyon. Annou swiv tou bann keksoz ki Minister Lasante pe dir nou. Se zis letan nou ava pe swiv sa, ki nou ava kapab avans devan, ki nou ava kapab kas sa laliny transmisyon. Prezidan Ramkalawan in dir ki apartir Avril, progranm ki donn lasistans finansyel bann landrwa travay pour pey zot travayer, FA4JR, pou nepli egziste, e ki konmansman Fevriye, bann sonm ki donnen anba sa progranm pou redwir. La pour Zanvye, peyman pou parey i ti ete an Desanm, e ki sa bann mezir se pour ankouraz dimoun ki ti pe benefisye lo sa skim pour antre dan lanplwa. Dan mwan Zanvye, FA4JR pou ganny peye parey i ti ganny peye an Desanm. E sa nou pe fer li avek bokou soufrans konman en pei. Me nou pa anvi dimoun zis i perdi lanplwa. Nou pa anvi zis dimoun, parski nou'n ariv le 22 la, pou mal pour nou anons en keksoz pli strik, e mon konnen ki pou dir Minister Lanplwa avek Sosyal pe travay lo la. An Fevriye e an Mars, sa sonm ki ganny peye pou koupe. I pa pou koup a 100%, me i pou ganny en rediksyon. E Minis Finans i ava anons sa. Me, apartir le 1er Avril 2021, FA4JR, sa skim pou nepli egziste. Tou dimoun ki lo FA4JR ozordi, zot ava ganny lankourazman pour zot ganny en lot plas travay. Prezidan Ramkalawan in repete ki lekonomi pa bon e ki tou dimoun i bezwen donn en koudmen. I azoute ki gouvernman pou bezwen koup bann kou kot i kapab. In fer lapel avek bann dimoun pour pey zot taks e demande ki en desizyon i bezwen pran lo size Air Seychelles, ki en gro problenm pour lekonomi pei. Letan mon pe koz lo bann depans, mon a zis donn zot enn de sif ki nou'n vin zwenn. Zis pour lakaz ki gouvernman i lwe, toulezan i ariv 125 milyon roupi pour bann etranze sa. Bann biro ki gouvernman i lwe i ariv 187 milyon roupi. Sekirite, kot bann lekol, kot bann lenstitisyon gouvernman, 195 milyon roupi. Zis sa trwa sif ki mon'n donn zot la, i ariv 507 milyon roupi. Eski nou pei i kapab kontinyen pey sa? Larepons se non. Nou pou bezwen koupe. Part rental, bann dimoun ki gouvernman i pey lanmwatye zot lakaz. Avan Zen, ti annan 160 dimoun ki ti lo part rental. Anmezir ki eleksyon in arive, bal in ganny donnen menm. Ozordi i annan plis ki 300 dimoun ki gouvernman i donn zot part rental, e sa i en sonm ki depas 1 milyon roupi tou le mwan. Sa proze zis avan eleksyon ki pou ganny vot, ti dir donn tou dimoun ki annan en loan 25% discount, kout gouvernman 42 milyon roupi. I annan bokou bann marsan, spesyalman bann retailers, ki sarz dimoun VAT, me apre sa, sa larzan VAT pa zanmen ariv kot SRC. Silvouple, si ou sarz en dimoun VAT, fer sir ki sa larzan i ariv dan biro kot taks i ganny ranmase. Ozordi, Air Seychelles i reste en gro problenm pour nou pei. Air Seychelles i dwa plis ki 800 milyon roupi dan loan. E Air Seychelles ozordi i pa kapab soutenir son lekor. E dan Bidze ki pe vin devan zot, Air Seychelles pe rod laprobasyon en lot 109 milyon roupi zis pour pey saler bann travayer. Frer ek ser, nou bezwen pran en desizyon. E sa gouvernman ki mon dirize, i en gouvernman ki pran desizyon. E pour le moman, mon pe dir avek zot, mon ti ava kontan ekout zot, letan zot pe fer zot bann larepons, dan lafason ki zot koz lo Air Seychelles. Eski moman pa'n arive pour Air Seychelles port son latansyon plis lo domestic avek ground handling e pour nou les ale sa bout enternasyonal ki se li ki pe kout nou pei tou sa ta milyon roupi? Sa i kestyon pour zot reponn e nou ava ekout zot. Prezidan Ramkalawan in dir ki Board Anti-Koripsyon, ACCS, pardon, pou dizoud e in demann sa komisyon pou get dan koripsyon ki pe arive dan servis piblik. In osi dir ki gouvernman pa pou toler koripsyon dan servis piblik. Atansyon, ki letan nou konmans deal avek koripsyon, apre zot taye, zot dir gouvernman in sanze, viktimizasyon. Non, pa bezwen kriy viktimizasyon, me regarde kwa ki ou pe fer, ki mannyer ou pa pe fer sa ki ou devret fer, e ou ava konpran akoz serten kontra pa ganny renouvle. Ou ava regarde akoz serten lezot kondisyon i ganny azoute. E la permet mwan pour mwan dir avek zot, wi, pou annan plis kontra ki pa pou ganny renouvle. Akoz mwan mon anvi en gouvernman ki efikas. Nou pou ranforsi Anti-Corruption Commission. E sa board ki ozordi i resevwar en sonm 1.8 milyon roupi pou ganny dizoud. Nou pou anmenn bann lamannman dan lalwa Komisyon Anti-Koripsyon e nou pou demande ki sa board i ganny retire e i ava ganny ranplase avek en striktir ki i ava ganny anonse. Me selman nou pa pou tire sa larzan avek Komisyon Anti-Koripsyon. Nou pou servi sa larzan pour nou pey pour set envestigater, pour set dimoun kapab fer plis travay. E si nou'n pran sa desizyon, e la mon espere ki Madanm May De Silva, konman son CEO, i pe ekout mwan byen, nou pou ekspekte rezilta. Nou pou ekspekte ki sa bann laliny koripsyon i ganny, lenvestigasyon apropriye i ganny fer e rezilta i ganny anmenn devan. E letan mon pe dir lalwa i par lao nou tou, mon pe dir tou dimoun ki pe ozordi antreprann bann akt koronpi, mon pe dir avek zot, gara zot, parski apre sa, pa bezwen vin kot MNA, pa bezwen vin kot mwan, akoz lalwa ki pou diriz tou keksoz. Mon anvi, pandan sa lannen 2021, war rezilta. E si lafen 2021, nou pa war rezilta, letan mon ava fer SONA an 2022, mon ava dir zot, anti-koripsyon, sa komisyon pe fermen. Sa diskour Leta Lanasyon pou repete taler 8h30 lo SBC 2 e demen bomaten 8h lo Radio Sesel. Bann manm Lasanble, konmans avek dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman, pou konmans donn zot reaksyon lo diskour Prezidan Ramkalawan Lendi bomaten. Sesyon Lasanble pou an direk lo SBC 3 e Radio Sesel. E zisteman, dan stidyo, nou annan en panel, i annan Msye Edward Anacoura e Msye Robert Moumou. E taler, apre bilten meteo, zot pou analiz e diskit lo sa diskour SONA Prezidan. Parti United Seychelles i eksprim gran dezapwentman lo diskour Prezidan Ramkalawan ki'n fer lo Leta Lanasyon. Dan en kominike, parti US i dir ki dan en moman kritik kot COVID-19 in preski fini an deor kontrol, 106 ka ozordi, e kot sitiasyon ekonomik pei i kritik, lepep Seselwa pe rod reasirans e lespwar avek en prezidan ki fek ganny elekte. Me olye enspire, Prezidan Ramkalawan in fer menas e senm konfizyon. Dan plas donn reasirans ek konfyans, in ofer zis kritik. Sa kominike i azoute ki i devwar Prezidan Ramkalawan pour servi langaz ki lev moral e non pa bann term parey kales kase. United Seychelles i ankor enn fwa, lo non pep Seselwa, demann Prezidan Ramkalawan pour lockdown sa pei. Sesel in resevwar 50,000 vaksen Covishield konman en kado sorti Lenn. Sa bann vaksen i ekspekte benefisye en lot 25% popilasyon Sesel, en vaksen ki menm bann dimoun par lao 60 an pou kapab pran. I ti ver 2h30 apremidi ki sa vol spesyal sorti Lenn ti apoze lo Erport Enternasyonal Pointe Larue avek 50,000 vaksen Covishield. Apre ki bann mezir sekirite ti'n ganny pran par bann diferan departman, enkli lasante, premye parmi sa senk bwat vaksen ti debarke. Sete Minis pour Zafer Etranze ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ek Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki ti aksepte sa don avek O Komisyoner Lenn pour Sesel, Dalbir Singh Suhag. Sa bann vaksen Covishield ki Lenn in ofer Sesel, i ganny fer dan Lenn menm, dapre sa ki Liniversite Oxford ek AstraZeneca ti devlope tar Desanm lannen pase. E i fer selman en semenn depi ki Lenn in konmans prodwi sa vaksen. It is also testimony to our special relationship and our close friendship between India and Seychelles. Seychelles is the first African country getting COVID vaccines from India. Sa bann vaksen pou benefisye en lot 25% popilasyon, ki pou fer ki 50% popilasyon pou kapab ganny de doz vaksen kont COVID-19. E kontrerman avek Sinopharm, Minis Vidot i dir sa Covishield pou kapab konmans administre semenn prosen avek bann dimoun par lao 60 an. E sa de vaksen pa pou kapab ganny melanze. I ava mank nou an poursan en 40,000 doz, ki ava fer ankor pour en 20,000 dimoun, me nou konnen ki nou pou pe gannyen byento. I annan laranzman ki'n ganny fer? Wi, i annan laranzman, me laranzman i ankor pe ganny ale, e nou osi pe annan pour ganny ankor AstraZeneca ki nou pe aste from Lenn. Pri ki'n ganny mete lo marse global i aprosan 5 dolar en doz vaksen. E dan sak pei, obviously, i sanze, me sa ki nou pe regarde, en doz otour aprosan 5 dolar. Sa bann vaksen i bezwen ganny garde a en tanperatir ant 2 a 8 degre santigrad. Nou annan tou fasilite ki nou bezwen pour nou kapab store vaksen a tanperatir ki bann manufacturers i demande, e nou annan tou keksoz an plas ki ed nou osi pour nou transport sa vaksen, ki nou fer sir ki i reste latanperatir ki bezwen ziska ler i ganny donnen. Minis Radegonde i dir sa bann vaksen pou zwe en rol enportan dan sa kanpanny nasyonal pour donn vaksen. Will contribute significantly to the attainment of our goal of vaccinating 70% of our population by the end of March, earlier if possible. This kind gesture today further cement the ties of solidarity, friendship and cooperation which exist between our two countries. We are grateful for all the forms of assistance rendered to us during this challenging period. This high mark of goodwill underscores once again the close bonds of friendship between Seychelles and India. Sa avyon ki'n anmenn sa 50,000 doz vaksen in kit Sesel pour al Moris, kot i pe delivre ankor vaksen Covishield. Minister Lasante in donn nouvo sif lakantite dimoun ki'n pran vaksen ziska yer. An tou, 15,234 dimoun in fini pran sa vaksen COVID-19. Sant Konferans Enternasyonal in anrezistre 2,618 dimoun ki'n vin devan. Dezyenm pli gran kantite in anrezistre Anse Royale, 2,379, e Trwa Zonn, 2,342 dimoun in pran vaksen. Prezidan Ramkalawan in resevwar rapor eleksyon 2020 avek Komisyon Eleksyon pandan en rankont State House bomaten. Prezantasyon sa rapor avek Prezidan i an akor avek Konstitisyon. Parmi bann rekomandasyon dan sa rapor, i annan ki konsern delimitasyon bann balizaz elektoral, lanbalaz papye vote e travay Komisyon Eleksyon, sirtou ant bann eleksyon. Se Chairman Komisyon Eleksyon, Msye Danny Lucas, e Sef Zofisye Eleksyon, Manuel Amesbury, ki ti prezant Prezidan Ramkalawan avek sa rapor. Sa rapor in vin 3 mwan apre eleksyon zeneral ki ti fer ant le 22 e 24 Oktob lannen pase. An akordans avek lartik 116 Konstitisyon, 90 zour apre, pandan ki eleksyon ganny fer, nou sipoze soumet en rapor eleksyon avek Prezidan Larepiblik. E ozordi nou'n soumet sa rapor e osi nou'n soumet en rapor lo review of electoral areas boundaries. E byensir dan sa rapor i koz lo eleksyon li menm, apre bann rekomandasyon ki Komisyon i santi ki nou bezwen fer pour amelyor prosen eleksyon. Nou war ki sa bann amannman ki nou'n fer dernyen letan avan sa eleksyon vini, nou'n fer li, me selman parey mon'n mansyonnen avan, letan nou'n pratik li, in annan serten limitasyon. Alor sa i enn bann rekomandasyon ki nou'n koz lo la. E ankor nou'n koz lo boundaries, e osi voter census, e osi lafason nou striktir nou menm nou Komisyon. Sa i en keksoz ki'n ganny touse ladan. E lafason ki nou anvi anmenn louvraz pandan sa prosen 5 an. Akoz mon krwar mon'n deza dir sa osi avan, ki i annan sa persepsyon ki Komisyon i travay enn fwa tou le 5 an, zis pour fer eleksyon. Be la, sa rapor in fer sorti relevans Komisyon e lenportans pour nou travay avek bann electoral officers e osi bann lezot stakeholders. Petet kwa ki zot vwar i mal avek bann boundaries aktyel ki zot anvi rearanze? I pa kwa ki mal, i parey si nou pou get Anse Etoile. Anse Etoile i en landrwa kot i annan en kantite dimoun ki pa balanse avek lezot distrik. Apre osi i annan serten lakaz, i annan serten lakour kot en dimoun dan en bout lasanm i tonm dan en distrik, dan en lot bout lasanm i tonm dan en lot bout distrik. Me selman, letan mon nonm sa reviewing of boundaries, i en legzersis entans, i en legzersis entans ki i pa pou pran zis travay Komisyon avek stakeholders, me selman piblik. I en legzersis ki pou vin avek en kantite ledikasyon, e nou aware pour dir sa realite finansyel ki nou ladan la, i en legzersis ki koute. So, nou pe propoze ki i annan sa, me selman byensir pou annan diskisyon lo ki pli soon ki nou kapab fer li. Eski zot in dir osi si eleksyon ti le be zis ou non? Wi, nou'n fer sorti nou pwen pour nou, e osi ki bann observers in dir, me selman a sa moman i enportan pour mansyonnen pour dir nou pankor ganny tou rapor final sorti kot bann obzervater. Bann rapor preliminer sorti kot sa de obzervater lokal e feedback osi ki nou'n gannyen avek SADC, sa i lapant ki i ti en eleksyon ki ti kredib e ki ti fer e zis. Madanm Amesbury donn plis detay lo rekomandasyon konsernan striktir Komisyon pandan e ant bann eleksyon. I zis plizoumwen en fason pour formaliz li, kot i vin formel, striktir eleksyon, apre konman, byensir, konman nou antre dan sa peryod eleksyon otomatikman, parey nou ti'n enform nou bann stakeholders, nou war pour dir pandan eleksyon li menm, nou bezwen pran en kantite dimoun pour vin travay avek nou. Alor sa i en fason pour formaliz sa striktir. Lorganizasyon bann papye vote dan bann kaye avek talan i enn bann sanzman ki Komisyon ti fer pour sa bann eleksyon zeneral, sa swivan serten rekomandasyon. Sa i en lot eleman ki zot pe al revize. E nou ti annan booklet 100 avek booklet 50. E konman yer ti'n ganny aranze, se ki sak distrik ti'n ganny allocate son kantite papye. Me nou ti vwar ki special station ki nou ti annan, par egzanp, La Rivière Anglaise, nou ti annan en kantite dimoun ki ti vini, ki fer ki nou ti bezwen kas papye, tire dan sa distrik pour kouver pour special station. E sa, i ti donn nou en retar ki fer ki letan Zot in fini dan special station, la nou bezwen remet dan son stasyon kot i sipoze ale. Ankor la, nou donn nou rekomandasyon lo ki mannyer nou war sa i pou pli pratik, lafason pli pratik ki sipoze ganny fer dan lefitir. Enn sa rapor in osi ganny prezante avek Speaker Lasanble Nasyonal, Msye Roger Mancienne, bomaten menm. Komisyon Eleksyon i dir ki pou fer sa rapor vin piblik pli tar, apre ki in fini distribye kopi avek tou son bann partner. Departman Zafer Etranzer pou aprezan kapab fer demars pou amelyor son sistenm atraver ki i fer bann rankont virtyel avek bann partner aletranze. Sa i apre ki Anbasader Lasin pour Sesel, Wei Guo, in ofisyelman fer en donasyon 1 milyon yuan, ki ekivalan plis ki 3.2 milyon roupi avek sa departman. Avek restriksyon ki annan lo bann vwayaz dan plizyer pei aletranze, Departman Zafer Etranzer pe vwar li pli difisil pour gard kontak e ranforsi bann lyen avek bann partner aletranze. Menm avek teknolozi virtyel, sa departman napa en lespas ase gran dedye a bann rankont virtyel e menm lekipman. Se alors ki Lanbasader Lasin pour Sesel, Wei Guo, in prezant en donasyon 1 milyon yuan, ki ekivalan en pe plis ki 3.2 milyon roupi avek sa departman. Sa lo lapar Minis Zafer Etranzer Lasin. Un don de la part du ministère des Affaires étrangères de Chine au ministère des Affaires étrangères seychellois, à son Excellence, Monsieur le Ministre. Ça fait partie d'une suite de la visite officielle d'une délégation conduite par Monsieur Wang Yi, conseiller d'État et ministre des Affaires étrangères de Chine aux Seychelles. Minis responsab pour Zafer Etranzer isi, Sylvestre Radegonde, i dir ki sa don i vin a en bon moman e ki sa pou en gran led pour sa departman. Zafer Etranzer, son rol, se promouvwar lentere Sesel lo lasenn enternasyonal, partisip dan bann reyinyon, bann konferans. Avek sitiasyon, nou pa pou kapab ale. I annan kantite reyinyon ki pe fer. E nou bezwen partisipe. Parski ler ou pa partisipe, i annan keksoz ki ou perdi. Me ou partisipe, bon, dan fasilite. I mank nou en bon fasilite vizyokonferans isi, dan minister. Donk, en parti sa larzan, se pour nou ekip en lasal ase gran ki kapab pran plizyer zofisye pour nou swiv e partisip dan bann konferans enternasyonal. En lot parti osi, nou pe ankouraz staff pour travay dan lakour kot i posib. E nou bezwen en platform pour nou kapab fasilit sa. Kot bann supervisors, bann line managers isi dan minister i kapab swiv travay ki pe ganny fer. E bann dimoun ki pe travay dan lakour osi kapab donn feedback minister. Tou partner ki enplike direkteman ou endirekteman dan sekter tourizm pe ganny ankouraze pour partisip dan progranm Workation ki annan bi atir plis touris pour reste pli lontan Sesel. Workation i sa konsep kot touris ki lo vakans i kapab kontinyen travay, swa pour zot menm oubyen pour zot lakonpannyen ki aletranze. Komite ki'n travay lo devlopman sa konsep isi in dir dan en konferans lapres bomaten ki sa progranm pe vin pli popiler partou dan lemonn swivan pandemi COVID-19. Tou letablisman touristik ou lezot biznes i kapab pran par dan sa progranm ki pou lanse lo nivo enternasyonal an Fevriye. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, in dir ki bann letablisman touristik ki annan license e annan en sertifika lasante pou kapab fer laplikasyon anba trwa kategori. Basic category ki pe demande, se ki ou, as long as ou annan some sort of Wi-Fi, OK, ki selman ki si sa dimoun i vin dan ou landrwa, i santi pour dir i bezwen plis Wi-Fi, ou bezwen annan sa fasilite pour donn zot additional Wi-Fi at their own cost. So that would be the basic category. Basic keksoz, ou annan en latab ordiner, pa gran demann. Selman as long as si Wi-Fi is required, ou bezwen kapab donn sa koneksyon, me selman zot ki peye. Whereas, si nou koz about premium category, sennla, zot pou bezwen annan plis, apart from sa minimum requirement ki tou bezwen annan, zot bezwen annan en dedicated workspace. E osi, zot bezwen fer available high speed Wi-Fi. Whereas, si ou le swazir the luxury category, sa, ou pou bezwen an plis annan, parey nou pe dir, ergonomic workspace. Ergonomic means ki ou bezwen annan en landrwa dedicated spesifikman pour zot kapab travay byen. E an plis ki sa, zot bezwen annan high speed Wi-Fi, akoz se sa ki pli enportan pour zot. Si Wi-Fi i pa korek, then zot pa pou kapab travay. So, high speed Wi-Fi, not only dan zot unit, i bezwen dan zot whole property. In other words, zot deside pour zot pran en break al travay dan zarden, zot pran latwal dan zarden, zot bezwen kapab annan Wi-Fi, akse Wi-Fi dan zarden, ouswa zot bezwen, zot al lo lans, zot lo bor en lans, zot kapab annan Wi-Fi akse lo lans ki obor zot landrwa. So, zot bezwen annan Wi-Fi dan zot property antye e high speed. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pran swen zot lekor, met zot mask. Bonswar.